Una welcome back. This na the last lap of the Good Morning Naija show. If you just dey join us, you don miss all you no too miss, because this part na where the ogbonge talk really stand. We don already dey talk about wetin happen for Lagos, riots, the protests, the shootings, and people wey be say dem dey loot people business. Yes, we talk about am this morning. Say people wey be say nothing even concern them. People wey be say inside their shop, palliative no dey. They still enter there, collect wetin dem no even suppose collect, break the place, burn am sef for most people. And Lagos State government don see wetin happen. They also don understand say that thing wey happen dey affect Lagos State economy. And unto that particular matter, Lagos State Emergency Trust Fund enter this particular show. They talk say we get plans of how we go fit help those businesses to come back to their feet. 'Cause I say una don hear am from Fagbo Frank say business na life. Person business wey you burn, let's say you don already kill that person. And to help these people to recover wetin dem don lose, or to even help them start again, Lagos State Emergency Trust Fund dey on ground. And person wey we get to help us this morning na Madam Teju Abisoye. She be secretary of the Lagos State Emergency Trust Fund. So just help us explain how government wan take play this role. And for businesses dem, people go don dey hear say, "Ah, dem burn my own, dem burn my own." Na be say money don enter my hand. E be like say some things dey under terms and conditions apply. Yes. Oya, madam, just help us understand how government wan enter and why they even choose to enter at this time. Ah, good morning, oh, my sister. Thank you very much for having me. So the thing I say, a lot of the businesses that were affected, we reach out, say make them tell us wetin happen, how they don lose, wetin. So a lot of them don come send photo, come send email, come fill form. Say over 2,500 don fill, say dem steal load from dem shop, oh, dem break dem window, and they have photo. A lot of them have photo, not all of them. And the thing I say, so wetin we wan do, say na as you don send am, we go send somebody wey go come see the thing wey dem break, the loot wey dem carry. If you get bank statement, we wan see the bank statement wey say you buy stock wey dem carry go. If you no get bank statement, who know you for the area? Who know your shop for that area that go talk say, "Na true o, I know this person, I know this shop, na this kind volume dem dey do before, but see, this happened to them." So we're looking at different way wey we go use verify the claim wey people send, because the money is not just yafun yafun for everybody to just take money and comot. Yes. But the thing na say we go look at these claims, we will then determine together in a steering committee structure where people, different people, expertise in business, will be telling us, "Okay, this is real, this is the kind of money this one would need, this is what we can do for this person." And that's this kind of structure. So it's not that you've claimed and it will be automatic. There's a process. There will be verification, there will be evaluation of the claim before a claim is paid. That second part wey you talk, na im really touch me now. Na bless now I don even answer the question wey I bin wan ask you, because businesses wey be say dem get some kind structure, as you don talk, and dem fit even present bank statement to you to say, "We just stock up, see how much wey we spend on top this matter." But make we look at that business wey be say dem dey informal sector dem. Mama dem wey dey sell dem kind small small provisions, or even normal provision wey dem dey put inside shop. As you talk say dem go even ask people for the area, say, "This person shop, wetin she dey sell? How many things bin don even dey inside?" Even if dem no even fit count, but to check. But true, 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 these people say dem dey those very small small business wey be say dem still dey do cash to cash transaction. How you wan take capture those people? Yeah, that's like that. So now, apart from say if people no know you, you dey association. You no suppose dey do business. Stand on your own like that. Just stand. No man is an island. Make you get dey association. Make people, somebody go know you, sha. Somebody go sha dey buy from you. Somebody go don dey use you, say dem dey pay money for the same area. So whether you no get bank statement, whether you no get documents, you don formalize it. Something, there will be some way we can check on you in your local government area that go tell us say na true, this business dey here. E dey work before. E just, na this size dem dey do. Me, I don transfer money from them before. Na their computer dem break. Na the only thing wey dem get na fridge and computer. You know, those kind of things that would help us to actually determine what people are claiming they lost. But you know say as things be now, people blood dey hot. Wetin people dey call skepticism towards government dey, doubt dey. People sit down one corner, dey say na lie. Say government no too like us. No be our interest dem get for mind. People dey, as people dey even hear someone dey talk, na dem go say, "How we sure say true, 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 even if we don show all those things, the money go reach our hand?" So which steps una dey take to ensure say people wey be say really need this backup wey government wan give, say dem go get am? How government go wan take redeem through this means? Thank you very much. I know that, in fact, what I've heard, skepticism is always so clear. Now, for this time wey I hear say something dem call audio, meaning say no be real. Na audio promise. But anyway, so LSETF, we've been existing since 2016. And one of the things that, as our mandate, one of our mandates, we make we create employment for the whole Lagos State. What we dey do say, as we dey do the thing, we dey publish am. So like now, we don support over 11,000 business. If you wan see the list, e dey for our website. If you wan see who collect money, e dey for our website. The amount wey we collect, wey we don disburse, over 7 billion. Everything audited every year. We dey use KPMG, dem dey audit our work every year. We have a board that will not, credible board. So what we're saying is, even going forward, the board don agree say, you know, since this money, oh, no be only government wan put money for this recovery fund, na also private sector. Make you set up steering committee wey include private sector. So the likes of Faith Foundation, Enterprise Development Center, the likes of WIMBIZ dey for that steering committee. Na dem go dey look for each of these claim. As we dey pay am, we dey go dey sign am say dem don pay this one. And as we dey pay, the public go see access to the how much dey the fund, how much we pay out. The person wey collect money, e go dey wey everybody go fit see am. Dem go pay this money back? No, na the one wey we dey do for the recovery fund na grant. Grant, okay. But when we give you that grant, if the money you need pass that one, you go go other financial institutions that are partnering with us. Some banks are offering 0% interest rates for the people that were looted, which means you were verified, confirmed, and we go give you, they go give you low interest rate loans. Different banks are offering that right now. But people wey be say insurance cover, dem no follow for this one, abi? So the thing na say na the insurance wey dem take wey matter. So the insurance, many people take insurance wey be fire, theft. Nobody cover it. Most people no cover riots or civil unrest. Nobody expects this kind thing. But we dey talk to the insurance companies too now to say, okay, make we even sell the advantage of having this insurance to these small people at a, even whether formalized or not formalized, what kind of micro insurance arrangement you fit get for them? Make them fit dey use am, make them dey pay small small, make no go plenty, make them dey pay small small, so that if this kind thing happen again, dem fit fall back on insurance. That's the thing wey we dey talk about insurance. But the fund now is to make sure that every business wey dem affect, as many as we can help, we can make sure that no one is left behind and that we quickly get them to get back into business. So na really small and micro businesses na we dey look. Yes, everybody. Yes. So like I dey talk, we no dey help people wey dey look for 75 million. Ah, na nice, make I ask. No, no. Make the money reach plenty, plenty. Those ones, we feel say you fit do loan, 0% loan. You can do a lot of other structures that are available right now by a lot of financial institutions. But we will look at all the micro, small businesses that we can help to get back in business immediately. All right. So when this process dey start, abi e don start already? E don start already. As I speak to you, like today now, today, by tomorrow, Wednesday, the verification people go begin work. Because yesterday, today, we dey analyze the data wey we get. Like, 2,500 don apply across different local governments. But the sizes of damage in local governments are different. The industry affected different. So we're making sure that we are doing that paperwork to make sure that we now analyze and send it to the verification partners. By tomorrow, people go begin dey see verification partner wey dey come, wey go dey ask questions. Make we just do this thing like in bullet point. So like mama dem now, when they say their own shop, dem don enter am thief everything. Mama go need to go to website. If mama no go website, our liaison officer dey ground for every local government wey we dey, 26 local government, we get liaison officer. If she no fit go there, call them for the phone, say, "Come see o," dem go come there. Where dem go see the phone number? We dey for our website. We will make sure that we put it on front page so that if she no fit go website, make she ask her children help her. The liaison offices dey inside local government office. If they no Of Lagos State Emergency Trust Fund. Employment Trust Fund. I don talk am say emergency. I say they see my life. I don talk am say emergency. Employment Trust Fund. Make I no vex. The office dey inside local government. Make you go there quick, knock their door, make the person follow you, go help you document, see wetin. Sign, fill form. Yes, make dem take picture, make dem quickly document the thing wey dem see for ground. Then come back, come submit am. He go submit am. As long as you don sign am for am, he go submit am for us, make the verification partner come see. Okay. They go need to dey follow up. So once the verification, no, no need. Once the verification partner comes, In less than 10 days, you should be getting feedback on how much you will be paid. Okay. And then we would also be crediting your business account. If you're not banked, this is the time. We believe this is an opportunity for you to understand the benefits of being banked. Okay. And we will help to formalize and bank those businesses. Okay. We will be tapping into a lot of things that private sector and different governments, even the federal government is doing at this time. How do we get a lot more businesses to register? Yeah. A very important matter be that. Very important. Honestly, as I don talk am before, everybody sit down now, dey look, keep their fingers crossed, say, "This one, no, I wan carry my eyes." Say, "True, true, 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 government wan help me," and they go know how the matter go. So na like litmus test. Make we take and see how matter go be. Thank you very much. Now, Madam Teju Abisoye, she be secretary of the Lagos State Employment Trust Fund. As she don talk am, if your business dey affected, waka, go there, make your own enquiries, drop your information. They will come look the damage. You sef snap your own self, show them, then go back you up. Say in 10 days time, after they don do every verification, you go dey collect. If you no get bank, go bank. No be say if you get kolo, you come begin say make government come begin put money inside your kolo. Abeg, go bank, register your business, make dem sef help you to recover wetin you don lose. Make we no see this kind bad thing for country again.